Malawi Today. The DC President wanu wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kulankhula mopanda mantha kuulula zobisikazo zimene inu Amalawi osauka amene mmakhala ndi mawu koma mmalephera kuti mulankhule simukuziziwa mukuyenera kuti muziziziwa muzikhala wosekuka maso muzikhala wokumva china chilichonse chobisikacho ndipo chimene chimachokera kwa ine ngati president wanu wanthu osauka ine sindimayang'ana nkhope ine sindimanyengerera wina aliyense ine ndimangophwasula kuphwasula ompweteka chizimpweteka ndipo osampweteka chisamampweteka azimva kukoma ziko kapena nyengo imene anthu ambiri alephera zisankho ma BP yashuta ndinkakuwuzani tupaja kuti koma ndalama izi mukuziseweresazi izi mukumapangira misonkhano anthu akamabwera nkumaona ngati ndi anu muzazirira siku lina lero lundo anthu ambiri kupatula ma president aphwasukawa anthu ambiri amene anayimirira so MP aphwasuka ena olankhula kwambiri kumaona kuti chipanichi ndi chawo kapena ndi cha abambo wawo musalimamu zobwirabwirazi zitabwiridwa zambiri kuti kamene amene amabwira so ichamba ndiye walepheratu ndi independent kumeneko osamalankhulisa kwambiri ili ndi ziko ena ndi abo akuchikwawa mai wina wakujikwawa ukuku wakatenga wakachosa transformer ati chifuka sana sankhidwe koma akuluakulu panopa ndi akatapira avutatu anthu ali muzingongole zoopsa kusamba mankhwala munasambatu koma sizinaphule kanthu osamamuseweresa munthu ndiye munthu ulephere uli ndi ngongole zakatapira ulephere utakhwima ulephere utagula transformer ulephereso koma uli olankhulira mneneri wa Japani komano utalankhula mochuluka kwambiri umangoziwa kuti imene ndi tsunami osamamuseweresa ujama chedwa pita mutalika komanso osamamuseweresa munthu wakumuzi akafuna kukwiya siku lache ndi limodzi lero ndi alirira kwambiri maziphunzisi amene angulembedwa ntchito kumene amene somano mwezi uno ndi wachiwiri koma masalale alibe pakana lero chikhalire nicho anasayinira ma GP1 forms kale koma chifukwa ku Ministry of Education kuli katangale kwambiri komanso ma district councils muli katangale kwambiri komanso tiyenda ndikulilireni kapena ndi alirire kapena ndichite expose nchitidwe onyasa kwambiri umene ukuchitika ma prison ambiri pamene akugwirisidwa ntchito akaidi molakwika izinso tiziulula lero tiulula zinthu zokuti Amalawi mukazimva mudabwa kwambiri kodi zimene zikuchitika momuno Malawi komanso ndisanafike kumeneko ndikufuna ndi alirire awa kapena ndi alangize a chipani cha DPP kunena kuti pamene muti mulowe mbomamu ili lamulo la 7 days kumadikirira 7 days kuti president alumbirisidwe ndi lamulo lokomera kwambiri maiko akunja olemera maiko amene anthu ake amasatira malamulo maiko amene anthu ake amalowa kukayamba ndale osakhala kuti akabe ndalama koma akathandize anthu awo lamulo la 7 days kudikirira kuno ku Malawi ndilosagwira chifukwa kafukufuku amene ndampanga ine zinthu zambiri zikuonongedwa anthu akuthawisa magalimoto anthu akuba ndalama kumapitisa kunja chifukwa akudziwa kuti iwowo ali pampando ndipo palibe amene angawafuse kapena angawagwire kapena angawauze chochita izi ndi izi mwaziona ena akweza nazo mafuta kutego imene ndi part of propaganda mafuta amene akwezedwa awa ndi cholinga chokuti anthu ade kumtima ndi ulamuliro umene wa DPP koma izizi ndiofunika kuti inu a DPP mukalowa mbomamu pamene mulumbirisidwe pa malamulo ena ndiofunika mukapita ku parliament akasinthidwe chifukwa lamulo la 7 days
kuno ku Malawi ndilosagwira, dziko lake siri, dziko la manjanjawidi, anthu okuba kwambiri. Chimene amaziwa iwo ndikuba basi katangale, koma ndi anthu kuli kulemeratu. Kuli kulemera anthu alemera, ndofunika mupange kafukufuku osangoseka nifi yokha iya, museke nditu ma department ya boma, ma ministries ambiri muaseke, chifukwa kumene kwa anthu akuba kwambiri. Muona ma offices ambiri aochedwa moto, kuochedwa moto kuja akuochedwa moto chifukwa choti tapasidwa mpata wa 7 days afuna abise zinsinsi zimene iwo wakhala akuchita. Lero ndi alirira kwambiri maziphunzisi amene angolembedwa ntchito kumene kuchokera kunsanje paka na kuchitimba. Maziphunzisi ambiri akulira amene makamaka apita kukagwira ntchito malo okuti si kwawo. Tikunena pano pa masale zisanalowe, ukawafusa ma HR awo mwachisanzo ku Blantyre Urban kumene kumaziphunzisi yake akuzunzika koopsa. HR wakumeneko kujeni ku Blantyre office, Ministry of Education, kwa afusa kwa aku education aku Blantyre office a HR akungokalipa kuma auza kuti amene atenge nkhani imene ikuipitisa ku media, kapena kwa Ntanyiwa, kapena kwa Wabakiri Muluzi, kapena kwa Lighton Mangochi, kapena kwa Boni Kalindo, tikakufufuzani, tikuchosani ntchito, kapena tikupasani discipline. Anthu anasaina ma GP1 forms kale koma ukaifufuza upeza kuti anthu aku undunako kapena akuma za maphunziro akupanga dala osachitira process anthu ma salaries yawo, ndicho linga kuti aizanama kuti mwezi umene jawo sizinaende koma ndalama zozitatuluka cholinga akufuna azigawane. Izi zikuchitika ma district yosiyana ku Blantyre, ku Mwanza, ku Mulanje, ku Chikwawa, ku Baraka, ku Machinga. Anthu akuzunzika koopsa maziphunzisi amene angolembedwa ntchito kumene kuchokera ipite 13 kuzafika ipite 17. Anthu amene ajawo ambiri ajawo akukhala malo movutika kwambiri yoti ntchito akungogwirira umozi umene munthu wokuti ali parenti chakudya alibe, ndalama yolipira renti yo alibe, akuyeneranso apeze transport yopitira ku ntchito. Koma mabwana aku HR, aku human resource, ku Blantyre office, ku education akupanga zinkhanza kwambiri. Not only so Blantyre, koma madera osiyana anthu ali pa network yofuna kuba ndalama mu 7 days imene pamene aliona kuti boma lili kusintha, akufuna abere maziphunzisi poona kuti pamene wapopeza angoyamba kumene ntchito sangakhale ndi ukali olo kumafusafusa kuti kodi ndalama zathu zili pati. Pomwe madera ena alandira kumene kuli anthu achilungamo, alandira maziphunzisi, koma mukapita kudowa even ajana alembedwa ntchito za umoyo ajawo ku Ministry of Health kumene kunso nawo asana sakulandira masalaries yawo, akukonera kuti tikuchita process iya haiti kudikira ku ministry, iya haiti kudikira ku Capitol Hill, koma zinthu zili zonama chifukwa process ya kuchita process ndalama masiku ano malinga ndi decentralization ikumachitika pa DC konko, ikumachitira ku council kwanu konko, koma chifukwa cha nchitidwe wakatangale ndi umene ukusausisa maziphunzisi. Nchitidwe wina olakwika kwambiri umene ndikufuna ndikuchite expose mama wawo no ndikagwirisidwe ntchito kaidi molakwika. Akaidi ambiri akuzunzika kwambiri mu ndendemu chifukwa cha anthu amene sakuziwa ntchito yawo, anthu amene apita kumene kujaka mwalamu kuti akagwire ntchito yokuti akaidi aja aseve asinthe khalidwe lawo, akuagwirisa ntchito akaidi aja molakwika. Zafikatu akaidi kumakaomba njwera, akaidi kumaotcha njwera, akaidi kumakagwira ntchito nyumba mwa anthu, akaidi pakana kumapanga zibwenzi, kumaziwa kuti mwikaidi wakuti watuluka wakagona kwa chibwenzi chake. Zimene zikuchitika pa Kasungu prison. Mabwana aku prison ya ku Kasungu akugwira ntchito zawo molakwika kwambiri. Ukawafusa kunena kuti ati iwo ndi achakwera ndipo palibe amene angauze zochita. Akaidi aku Kasungu afika pootcha mauvuni.
ati kumaka panga kuapanga anthu hayala kumaka ucha mauvuni, ena kumatuluka kumaka manga nyumba, ena kumatuluka kumaka gwira ntchito za m'manyumba, koma mabwanawo ndikumalandira ndalama, ndikumadziwa kuti mkaidi wakuti wakagona kunja pakana kumaka kugona kwa akazi. Iyi ni nkhani yolakwika kwambiri, ndipo imene iyi siku lina izabweretsa ngozi yoopsa, chifukwa akaidi amene atazathawewo ena mwa iwowo ndi zigawenga zimene zinaphapo anthu, koma mabwana apa Kasungu prison akupanga zinthu zolakwika kwambiri. Tikunena ku Kasungu prison kumene ngakhale mazi kulibeko. Kodi tu zinthu zitu sizikuyenda tu muno Malawi. Nkhani imene iyi ya ku Kasungu sikuti ndi ku Kasungu kokha iya, zimene zikuchitika ma prison ambiri amene akuzunza akaidi, amene akupanga nkhanza akaidi, zakudya zake ndizochepa, mwina nthawi zina osadya. So nafuna Malawi kuti mudziwe kunena kuti ku Kasungu kukuchitika mchitidwe woyipa kwambiri, pamene akaidi akumapasidwa somono freedom yotuluka kunja ndikukagona Kongo, ndikukagona kwa zibwenzi, ndikumaka ocha mauvuni, kumakapanga nkhani ucheni maganyo okalima m'minda mwa anthu, ndalamazo ndikumagaona akulu apa Kasungu prison. Nkhani ina imene ndikufuna kudandaula mama uno, ndikufuna ndi adandaulire anthu akumulanje komanso kuzomba. Makamaka nkhani ya mazi. Takati kumanena mbuyo mukunena kuti abale tisamalira za chilengedwe. Lero mukapita kumulanje, mukapita kuchisitu kwa chinakanaka, pamulanje paboma mazi kulibe. So kairo wa Blantyre Water Board anakatenga mazi pamwamba paziwera nkhalamba. Oti mazi amene akubwera, amene akuti azithandiza anthu akumulanje paboma muchisitumu mwachinakanaka mwankando, mazi amene osakubwera. Makamaka awa amene amathandizidwa mazi auwa. Izizi zapangisa anthu kuti azidwala matenda osiyana-siyana. Anthu azivutika kumakazuka pakati pa usiku kumakasaka mazi muzisime. Izi tinanenapo mbuyo mu, koma tinkatengedwa ngati une wa misala, ine wachamba, koma ndidanena ndithu kunena kuti kumulanjeku kwabwera mzungu wina wa Mulanje Conservation Trust amene amanama kunena kuti akuteteza phiri limene lili, koma mulione phiri la Mulanje laonongekeratu kuonongeka monga amene solaonongekera phiri la Zomba. Tikunena pano ku Southern Region Water Board kuzomba kuli madiru amene akuchitika, ma officials ochokera ku Southern Region Water Board ya Zomba akumapanga connect mazi mwa chinyengo ndikumalandira ndalama kuchokera kwa anthu. Mupite umu mwachikandamu, mupite mu 3 miles, mupite mu Chinamwali, mufufuze mu Zomba City, muona kuti anthu ambiri sakumakalipira mazi chifukwa ma officials akumeneko ku Southern Region Water Board ko akumapanga madiru ndi mabwana ndikumakachita connect mazi mwa anthu mwa chinyengo, iwo aja mwezi ukatha ndikumalandira ndalama. Izi tikunena kuti kuzomba kumene kukuchitika madiru koopsanso kwa DC makamaka ku City Council kumene akufuna kuti anthu onse amene amanga nyumba zawo ndipo akupangisa molendi ana asukulu ati room ina iliyonse azilipira msonkho wa 15,000. Ngati nyumbayo ili ni marumu 7 ndiye kuti room ina iliyonse asalipire so city rate yayi akuyenera kuti azilipira room yo 15,000. Katangale opsha kupita anthu malandroad kukakambirana nawo akusiteko akumanena kuti ati ndiye mufuna muzilipira ndalama zingati. Ande tikuyikani pa 10,000. Can management work like that? Mungoziwa kunena kuti iye ingati akukwanisa kuchosera yekha ndalama popanda ujeni meeting ndi azinzaje muze kuti ndalamazo ndiza iyeyo akufuna azizidya ndalamazo. And it is not true kuti munthu ukamanga nyumba yako ndi uzilipira room ina iliyonse 15,000.
Kumalawi kuno ruko anthu afasako kwambiri. So pakufunikira kunena kuti ma authorities makamaka inu a DPP pamene mukulowa mbomamu mukuyenera muyang'ane chitidwe akatangale umene ukuchitika malo osiyana komanso zopherana maufulu, komanso muone nkhanza zimene akulandira anthu osiyana ma ministries osiyana komanso kuwunikira lamulo limeneli la 7 days chifukwa mapeto ake anthu aba ndalama zinthu za dziko lino ziwonongeka kwambiri, kuli a lot of sabotage. Ndi chifukwa chake muzaone olo a polisi amene apanga ma transfer kale lija nthawi ya DPP a polisi amene ankagwira nthawi imene ja ntchito anatumizidwa kumuzi kweni kumuzi. Lero anthu aja amene ali yawowa apanga ma transfer inde komango atumiza mulilongwe momo. Mukuyenera musamale kwambiri, muyang'ane diso lanu patoli kwambiri, muona kuti kuli sabotage chifukwa apolisi anayenera apite kutoli koma atenga awo ndikuwasiya mulilongwe. Anthu azunzika muzina la DPP ya polisi ena, apolisi ena azunzika muzina la Boni Kalindo, apolisi ena azunzika muzina la Wabakiri Mulusi, apolisi ena azunzika muzina la Ontanyiwa, apolisi azunzika chifukwa mwina choyimbirana ndi Lighton Mangochi. Lero anthu amasuka kuopsa akumatha kumayimbirana mafoni, au even ma Burundi amasuka ma Burundi maluwandizi ankazunzika anthu kumachita kuopa kumayimbirana ma WhatsApp kuchichita force kupeza ndalama kuti apeze foni ya WhatsApp chifukwa choopa boma limene anyamata ake azikwanje opsa aja ambiri aja athawira ena ku Botswana ena ku Zambia. Boni Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village TA Mabuka, box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.